Assalamualaikum. Salam. Buka, Bang, Pak Bongo, Pak Bongo ni. Pakai buat kopi, Bang, nanti tunggu buka ni, Bang. Puaso kau ni, kan? Gaya ni. Ngomong dari mano kau ni? Biaso, ngabuburit. Hah? Ayo, Bang, ngadun gua, Bang. Jadi wong tu slow bae dak puaso. Ah, kau dengar, Teh. Tak usah nak ngeroroi gawe urang. Badan sengkok lagi tak kompak. Mulut nak begonyel, burit nak tebirak. Kau ladas dengan dunio ni, ah. Mencak uji tolip itu, becak beruk dinjuk mainan. Kau ingat pepatah, ah? Rebung dak boleh jauh dari bongkot. Jauh dikit dari bongkot, dientak babi. Itulah wejangan dari aku tadi, ah. Semoga di bulan puaso ini kita banyak-banyak dapat. Pesanan roti. Oh, iya. Iya. Kasih, ya. Iya. Ui, katik dah, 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 dah. Waktu orang puaso. Wah, cek. Makan. Makasih, Bang.